Bible sambam gene kia gai rai ra, Joshua peruak 4 gu pedum 6. Chidezai, bechâng ningnui name ne, chi tingchu kang ramme ze ningnui hangge ’ndaikau hang lau ze, neu dezai aizene ningnui ruage, mâ ge â chî ra teiliabe zat hang chang ra de lei. Paupat kaibe ’ngking gaibe aizeu mereige pei ra ne hingnam gaibe chang lau. Naka gu tadua ze, haimena chî ze bam ra hangge, rang gai rai ra. Ta zu gai rabe ze, ambia gene zu wang ra da, a zi ne Kechâuwangneume, UBC Tamenglong. Baudime wangdui rabe ze, naka haimena wangdui gai ze la da. Apau gu tadua chu rabe ge letpatbe kekie, anui hangge kelum gai ra. Aige kai gai ze bambe ze, anui ne kehungbe Reverend Doctor Heureng Riame, Pastor UBC Tamenglong, pechu kai gai da. Kane pa aige wangchang gai lu makbe ziegene, pa kelei ge Hailam Disong, Accountant ZBCA, pa ne kelum gai ra. Chi luai dezaine pechâng ge, anui gu, aipau gu, tingchu letpatbe gu tâ ’nggua gai rabe ze, anui ne hegua hezeu se lebuibe anui gu za, Reverend Doctor Sahingmakneume, Executive Secretary ZBCA, pa ne tei gai gu. Chipau ze pa ne tei lu ze, luai dezaine, suiyibe leu, leuruak yibe tew gai rabe, anai ram Zingning BYF penui ne tew gai gu, zaine chipau luai dezaine, hingnam gai ra hangge kelum gai ra, kangguabe peu, bambia gene teiwang dai gu, aize anui gu tadua da, naka ge anui gu tadua i ne ze chu ra hangge, letpatbe kekie lu gai ra anui gu za, Hailam Disong, achu ku gai lei. Haimena kelum a. Anui kanumbe Rapeu, anui Rapeu Jisu Khrista, hang su tuâ lei. Namai tingnai mipui yibe, nang ne anui hang pei gai dai bei. Zeme Baptist Churches Association Youth Department gu, anui gu Fourth Triennial Conference pakena mai tekeu de ra hangge, ting tingnai yibe pei gai bei ze, anui herakiangname, luiguame, aizeume, anui zu host tew gaibe bam, aipau ram, anui ram ketangbe kam ge, anui gu conference pakenabe mai tekeu ra hang, chuna tingchu pe hi ilangbe hi ge, anui tai ze, pengeu di ze nang zi ne tekeu lube ze, anui ning tau ra hang, cheu ze, kangguabe ne ’nchu luibe ge, samkie pa kezeibe, raw gai lu ze bambe, aize, kedeirei kebam tâne, tatkeu ta hangme ne ngau ze, pi gai ze ning tau bam ra hangge, lat kai rabe tadua chuna ka anui tekeu de lei. Wang gai ze bambe anui haimena, anui mik, anui tun ne, nang ngeudibe, nang tâtewchibe, anui sakki chang ze, pi ze, semsam gu lei. Anui gu tadua, pe sembrin tewang rabe ge, anui gu minister reige, bezai, anui wang ze bambe reige, kamnambe tew mak ze, program ge ’nrit kai ze bambe luigum ze, pelui yi ze, pengeu di ze, anui gu tadua tekeu lu ra hang ziegene, kamnambe, wangdauduibe rezie dei zeu bam zai, Rapeu Jisu zi ne keli gai lu ze, nang tâtewchibe, herui ka'nchibe langkeu gai ze, anui gu tadua, chuna hi, chube gene chu ze, luaibe chang ze, rei ka gai ra lu nei ze, anui zu ’nri lube peu, Tingwang na Jisu zi ne kelum lei. Amen. Anui gu za du tuâ sang da, kelum zun ze kelum gai beibe ziegene, anui gu tadua pelane ze i ne takeu gu de lei be num de lei. Naka ge pehî lei ze tat ze bambe ziegene kêda dabe ’ngkeu suabe tew dai mak ze, anui gu minister ne tingchu tadua ze tewkeu gu de lei. Anui gu aza Reverend Doctor Sahingmak Neume, Executive Secretary ZBCA, pa hangge aipau gu platform ze pei gai de lei. Praise the Lord. Railangbe ge anui ze kandambe, Rapeu Tingwang ze, di ze tuâ de lei. Pa kenabe ge, a hangge, aigumbe, tabam, ngeudibe, kechîngme ne, teirabe nchui ge, a hangge peibe ziegene, tariamme dui kang lei tukeu de lei kacheube rang ai lei. Wang ze bambe, aige keneime puipeume, leaderme hangtewbe na dage, Jisu Khrista ziegene, racha gai de lei. Aige i aipau nchu lupat mak suage, herasam bam kat kiai gu, kiai lu ze, lepat kai gu, lepat lu zang le zaine, kurme dui kang ne, heleu teu ra da, zai pau chângge i kakellumbe tei u lei kacheube ze rang ai lei. Rasam bibe kiai ra, Keraibe Samuel perok 7 pedum 12 ge, kiakeu lei. Dadege Samuelbe ne tingchu kat lu lu Mizpa benai Jesena kakge chize sum gai bei de lei, zai pe ji ze Ebenezer acheu ze ’ntak kai de lei. Pa ne, aigene Tingwang ne anui je nga gai bei de lei, ze kacheu de lei. Anui ZBC gu pa medaibe Youth Training Conference bambe aige, Hera ne anui je nga gai beibe ziegene peting ai ti ze, tewang ze, Hera ka'nggiabe, Hera ne anui gu herui rei nga gaibe, lia gaibe ziegene anui nemai ngam lu de lei. Aize Hera ka'nggiabe ziegene peting ai ti ze, i ne ze tewang lu de lei. Aipau ’nchukâng sumai ze bambe ze, mâ kedabe, liabe mak lei, kagene, Hera ne nga gaibe, Hera ne zuaibe, Hera ne anui je kehungbe, Hera ne ’nggum gaibe, liabe de lei. Chidaze, aipau chukâng ngau gaibe luage, anui ZBCme du, Hera nga la lei kacheube ze, chi ra, zai youth departmentme dui kang ze, Hera nga la lei kacheube, chi ra hangge, committeeme ne teleu gaibe, ne ka i ne, aize, le ka de lei. The fourth Youth Training Conference, Zeme Baptist Churches Association, aige liai ze bambe, peting zene tarik 15 ne 18, January, 2026, Ketangbeu Kam Baptist Church, Manipur, ZBCA. Theme zene, Light kacheube ze, roi kamui, peize, anui peu Tingwang, pe na Jisu, ze rui ka'nchibe, chigene, Three. Ne, ne ka, le kai de lei. Ai, siap ta. Ai, kam, mai hangge. This monolith is erected in commemoration of the fourth Youth Training Conference, ZBCA YD, 15 to 18 January 2026, at Ketangbeu Kam Baptist Church, Manipur. Sign your life. One. Unveiled by ES ZBC. Ngui sang lei, lui ibe, anui gu tingchukâng le tatbe luage, belun dai cheu ge, tinggîmme lim hang dibe ngau lu ze, aimena misui kam lau lei, be ning gai lei. Nakage, leuruak ibe, leu gai ra, anui ne kehungbe, hanggabe, Nzingningme, BYF ne tew gai ra. penui hangge pe i pei da. leurua dibe, rimba ibe, ngeu dibe leu, tewmi ze, anai Ramzingling Baptist Youth Fellowship ne tewkeu gai nde lei, sui sang lei, aige wangme haimena, sui kam lau leibe ning gai lei. Nakage kaplangbe tew ze, hingnam gai rabe hi, anui gu talang gua keu zene, sui wang dai ra da, pa hangge peni pie de. Aige, baudibe, sap ze bamme leine, Hera ze guatew ze haimena. Anui misei mui lu ze, Hera ze pie ra da, i ne, guapat ze kelum mai lei. Haimena, misei mui ke. Hallelujah! Ring benai kedei, sumkling, hezat leine kandambe, anui Rapeu, ZBCA Rapeu, zai Youth Department, hangleume leine Rapeu, ranang dei. Mai taimpui ge, anui department pungchu mai gene su ze, anui gu pamedaibe conference kechangbe, nang ne nguahang ai bei, anui department bei sube gene, chuna kechangbe ge, kedeirei si ge ntuachube, zai herui si ge ntuachube, pelane nang gu hingnam anui ngau lu de lei. Chigum ze anui nang su heguatew ze, nang su herut pei ze, nang ngeu di ra hangge, nang anui je sau mak ze, nguada ze bambe chukang, nang zene anui gu chukang de lei kacheube, lia ze, aipau, anui je hegia gaibe herakiangna ketangpeu kam ge, sum gai lamui lei. Keneime leine aipau chukang ngaume dage, hera kanggiabe, liabe chukang de lei kacheube chi ra, zai hera kehungbe, liabe chukang, hera anui dage, kemuibe hi ge du, kebabe hi ge du, zai kahereube, zai katemibe, suibe, suisiabe ge du, hera ne anui je reikua ze la lei kacheube, liaibe chukang, namai ge sumai lamui lei. Hera nang, nang ranchibe, nang pumchibe, anui reige, sau mak ze nguada ze bam ra hangge, kie de lei. Namai riâ kechangbe, nang ne anui dage, nguahai bei gum, wang dai rabe ge lei ze, anui, hangleume dage, nang gu hingnam, ki kekie, pat ze bam ra, kechî ningsing ge, ntuachu ra, zai ze, hing ze ha ze pa ra, zai anui dage, heluikibe pat ra, heranchi kau pat ra, keheume pat ra, nang tâtewbe ge, hangkiame, tâtew kamime, heruikumme, ziemmena kime, anui youth departmentme ruagene, lungpat ra Khrista gene hingnam gai lau. Nang su nei dizai na, nang su nnum dizai na, pemi chang ra pei mak ku lei kacheube ze, nang rasam gene ngau lei. Keneime dui kang, kannumme dui kang duane, pe pei chang ra pei u lei kacheube, nang rasam ngaube gum ze, peize anui keneibe kannumme gum ze, pe pei chang ze, kedei perei sie ge du, herui sie ge du, raitat ze bam ra, Hera nang ne, anui hangtewbe na dage nang gu hingnam kedibe peibe chang gai lau. Hera nang â ne, anui hangtewbe na ze, kehung ka'nggiabe Rapeu lei. Nang ne anui bau ze, hung ze, ’nggia sing gai u lei kacheube anui ’nnum lei. Nang ne anui je tei ketuâ u lei kacheube ’nnum lei. Nang ne anui je ripat kai u lei kacheube ze ’nnum lei. Nang ne anui ranchi hang pei u lei kacheube ’nnum lei. Chidaze, Abraham Rapeu, Isaac Rapeu, Jacob Rapeu, anui ZBC Wedi Rapeu dage, Jisu Khrista ziegene, anui keneibe, pawai ze, kelum ze kie de lei. Amen. I haimena hall me gut kam mai de ra da. Tingchua gu service ta ze chu de lei. I hai ta kai mak ze hall ge gut kam mai ra de lei. Songs, ZBCA me bau, including songsters me ramme gut, nangnui heleu ngua rai ra hangge, Pechaime i kemuiki ne raibi ze geu kai ra hang tew ze lau. Kiana bau ze pechaime kemuiki ne ze geu lu ze heleu ngua gai ra hang. Hello. Hello, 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 hello. Oh. Hello. Hello, hello, check, hello. Mic. Hello, check, hello, hello. Flat bi goi. A le, flat ram. Hello, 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 check, hello. A, A. Mic se sina mai lo.